yoo what's up okay i'm too excited let me be calm i'm back again welcome to the channel as you can see from the title down below this is my match review of the semi final match nigeria vs algeria at the twenty nineteen afcon championship if you are algerian and you are watching this kudos well done we have a very interesting history in ninety eighty nigeria defeated algeria to win the african cup of nations which we hosted in our house in nigeria in lagos in 1990 ten years later algeria defeated nigeria in the finals of the afcon championship which they hosted in their house in algeria and now we are meeting in north africa again in egypt for another semi final match of the 2019 afcon championship nigeria and algeria has a very interesting history we have played in among all the matches we have played nigeria has won nine matches algeria has won seven and there has been three draws it is very interesting algeria nigeria record is really really tight anybody can win this match anybody can win this match and i would not be surprised although the FIFA, fifa ranking might be a bit misleading nigeria is currently forty-fifth in the world in fifa ranking and third in africa while algeria is around eighty-sixth in the world i think and twelfth in africa but it is just ranking in this competition so far algeria has, has a better record in this competition dem only considered once dey have won all der matches in ninety minutes dey only drill de last match against cote divoire which dey won by penalties that was in the quarter finals nigeria however did not win di group we lost to madagascar but in di knockout stages we have performed better we faced tougher oppo opposition with defeated cameroon di defence champions three goals to two dem of play south africa who knock out di hosts of di tournament we defeated south africa by two goals to one and we are facing a even tougher team algeria god why are they giving us tough teams at the knockout stage please help nigeria give us little teams too anyway they are no little teams the little teams we faced in madagascar actually defeated us so give us the tough team bring them on we will deffo defeat them okay im my side that can be a bit biased in this review because im a nigerian but if youre an algerian watching this video i want you to know this match will be likely going to be tough the last two times we met was for the world cup qualifiers in 2018 for tory for the 2018 world cup qualifiers with di first match we played in 2016 nigeria won that match by three goals to one victor moses scored two goals victor and john obimichael scored a goal victor moses now retired michael my public star from di bench dis match was really interesting then we played di reverse we played di next game di second leg in algeria di match ended 1-1 but because nigeria played an inelitable player that was shehu abdullahi he got a yellow card and he was not meant to play the next game he was meant to get notice the next match he did not he now played and because of that they overturned the result and gave algeria three goals win three goals to nil hmmm now seven finals if you win two matches at this stage you are through to the finals and you probably get the money from caf yes i read this article caf said the winner of this twenty nineteen afcon championship will get four point five million dollars while di second will get two point five million dollars di third and fourth will now get two million dollars respectively however e is not about di money e is about di prestige and di pride to be called champions of african football. in my opinion the winner of dis match nigeria and algeria will go on to win di tournament. sorry senegal sorry tunisia but either di super eagles of nigeria or di desert foxes of algeria will end up winning di twenty nineteen afcon championship i don't say di teranga lions of senegal or di lions of teranga of senegal or the Eagles of cartage of tunisia winning this tournament so when i'm talking like this i don't have a script i'm just talking directly to you guys this is how i record my video when i now finish recording i'm now start to put some pictures in front of it and all of that okay moving forward who do i see winning this match bias aside i don't want to be biased i see this match going to penalties or extra time bias aside looking at the record looking at the form nigeria actually has a better form in my opinion from the knockout stage from the knockout stage don get me wrong however in general and in, in the competition generally algeria has the best form in the competition won the group with nine points till not concede a goal got to the knockout stage defeated guinea in the round of sixteen played cote divoire 1 1 draw and went to penalties to win, defeat defeat cote divoire i think algeria is a fantastic player their keeper emboli in my opinion is the best is the best keeper in this tournament in my opinion because he has only considered one goal they have players like feguely they have players like emm uh, mares that place for man city fantastic players they have lot of talented players they have islam slimani although e start from the bench most of the time they have bunija a very good player they, on the bench they have they have brahimi they have, i think this team is really talented very very talented feguli pernecia bunija beleli mares. About the team, the team is wow, really fantastic. And I think they play really well. The style of play is really interesting the way they pass the ball, the way they move around the beautiful football. How they play, but Nigeria actually also play well as a team. At least we have played well as a team from from the match against Cameroon, second half against Cameroon, and the match against South Africa. I think we played really well. You know, players like Samuel Chukweze, players like Ahmed Musa, Victor Mozi uh, Simon. I mean, indeed, a table brilliant players. na opinion so who do i see winning this match hmm. Algeria sometimes can be really really aggressive in the game like as you can see from this clip um, the Algeria player Bensey bani sorry if I don't pronounce his name right look how to do to Zaha he was trying to use Zahans hand to slap his face so Zaha could get the red card interesting right okay so that's why Algeria can be aggressive sometimes Nigeria also can be really aggressive but i just feel gree algeria have different tactics in their hand if algeria end score one goal hmm. and its 80mins surly nigeria they would waste time im very sure they would waste hell of your time you will see players falling down getting injured i will not be surprised in my opinion as a nigerian i want this match to end 1-0 or 2-1 in favour of nigeria. Probably in 90 minutes or 120 minutes. I don't want this match to go to penalties. But I feel Nigeria has a better experience in penalties at this competition. They won Ivo by penalties, so they've actually practiced playing penalty in real time at the competitive match in this AFCON 2019. But Nigeria has not had the chance. And the semifinal is no time to start testing out all of this, in my personal opinion. I, this is just going to be interesting. I feel like betting something. Like if Nigeria does not win, what should I do to myself? Not like actual betting, not, not like betting money actually. but like what should i do to myself if nigeria does not win please tell me down below what i should do to myself pick pick for me number one should i slap myself hard or call someone to slap my slap me on camera one two i should shave off my bears if nigeria loses this match two or should i shave my hair and barb skin i don't know i never can tell i don't know what to do just let me know down below what you want me to do if nigeria losses this match among those three things however if nigeria wins and you comment something for me to do you must go on my channel and like all my videos and watch everything and comment on all my videos ok is that i do ok alright so this is just my quick match review of niger vs algeria my starting line up for nigeria in my opinion would include players like you know atani akpereyingo because he has been the keeper that has been keeping throughout the tournament although i don't think he has been fantastic but at least i think we will manage him like that the defenders udavken eto meoruchu second awuziem and jamule collins because jamule collins is back and i think he's a very fantastic player in the middle we have wilfred ndidi etebo and iwobi just like we had against south africa while in front i want samuechukwu eze to start igalo because he has been the main striker all, all the while and probably mozi simon or akmed musa at the wing thats for the nigeria starting line up for algeria starting line up i think they should they will probably start just like how they started in the last game they will have players like mboli engo the born of the best keeper in this tournament they will have yusuf attal they will have belenry Benlan, they will have mandy bensibani at the back while in the middle they will have eguli benassia guedrura marres poneja and beleli. that i think they should start with for algeria why they can bring in honnas into the game i think honnas is also fantastic he is a substitute and i think he has gotten three goals so far in the tournament this match is going to be really interesting i can't wait to watch this match i cannot really literally wait to watch this match you can see my smile you can say i'm excited right all right so that's just it for this video i did i did a previous video about uh, who will win the afcon championship i put the link up here and i put it at the end screen and if you gana watch that video i talk about nigeria and algeria chances in that match too and yeah i don't see guys so watch this video here on my face and this one here obviously thanks for watching this is how i end my video by saying bye.